Khapangni takhuk tei bukhuk song, phaidi o kok thaisano tei kisa kaham khe salai sukrubui nailaiano. Kok khe omo se do. Chwng aswkgo sogwijak, chini yaphang yarwng paisugwi painai. Ani point kotorni kok khe omo se. Tongmung ha sakao dopha kaisa komorwi thangsukhano hwnwi puila laibumao swijaknani thangkhele, abole chini kwpalono khopjak thotok hwnwi angle uansugwi ma tongkha. Tamni hwnkhe rwgwi naidi, kaisa khe bahai khe chini dopha sakni kokno sakno sokomor sugwi buini kok baino bini kok hwnwi mukrum sugwi tongwi man. Thaini kok khe sakni kokno sakni muchung twi sanani tei swinani se aswk bisi nangwi tongkha, palta se manlaiya kho. Tei kebengnai rokbo buya, chini boroknino. Omo chwng bubo hai dophani borok wngma klai. Tabuk bebak tei jotono se chwng takhuk bisingo se chopjagwi tonjak mang se do. O swkango kisa sal chwngwi tongmani se, tabuk ekdum sal hapjak khaino, tei ban kotorni twi kuak sai phaisuk khe chini tamo wngnai? Chwng takhugo tabuk kho bisingo chobwi tonjak bainai, tei twi kotor baibo kochogrwi tlangjak bainai. Aboni bagwino chwngba khairogwi palaijak hai se tabuk. Swnamnaisa Ishwar eba Kaitor to chwngno jora rwya wngya, bar bar jora kaham rwkha. Hai phano bar bar no chwng unfaithful tei chini akol kwrwi bai de hwnjakha, khasiya wngkha. Saimanya, Kaitor chwngno khairogwibo mano, eba khe yakarwibo tonwi mano. Tabuk paithakni kok khe omo se, kha ta baidi. Wngjak se omo hai, uansuk lai haino hai naiphidi. Tai tamo bo khlai manlaino. Phiyaba ang kha khaio, tabuk phano jora le paisukya kho. Tai chini unfaithful bemar kirima sisa khe o hayungo nukjaknai. Jephru buphang yarwng twngsa susuk tongmani abo sudu sojagwi sokjagwi paiyano. Aboni ulo bwswkbo digi sigi wngno hayung chwngno naisigwi omorok komor khano hwnwi sawano tei swijagano. Tamo khe o twngsaktwi phano rotomwi mankhele thangphirano se. Phiya abobo bahai bongno saile manya se, sachugwi manya se, uansugwi suriwi tongwi naiano.